Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, nous allons voir comment réussir ma production écrite. كيف أحصل على العلامة ممتازة في الوضعية إدماجية. كيف أكتب وضعية متميزة، وضعية من خلالها يمكنني الحصول على 6 وربما حتى 7 نقاط على 7 نقاط. إذن أول شيء لازم تعرفوه هو la structure du texte argumentatif. هيكلة النص الحجاجي. Nos productions, الوضعيات الإدماجية. Alors la production écrite dans la 4e année est basée sur le texte argumentatif. يعني دايما رانا نكتبو des textes argumentatifs ولا des textes à visée argumentative. راح نكتبو نصوص بهدف الحجاج. Alors لازم نعرف واش هي la structure d'un texte argumentatif. D'abord nous avons l'introduction. عندنا المقدمة. Sujet amené, approche du sujet, mise en contexte, présentation de la problématique de nos jours récemment. Ça veut dire quoi؟ يعني في المقدمة لازم ندخلوا في سياق الموضوع ولا نقدموا الإشكالية اللي عندنا. يعني mise en contexte يعني الدخول في سياق الموضوع بدون يعني بصفة عامة بلا ما ندخلوا في الخصوصيات. نستعملوا بعض العبارات كما de nos jours, récemment, aujourd'hui, actuellement. هذو عبارات نقدروا نستعملهم surtout dans le projet 2 quand on parle par exemple Alors ça c'est pour l'introduction. Aussi on va connaître ça veut dire quoi toujours ça veut dire quoi argumenter. لازم نعرفوا بلي l'argumentation ce n'est pas simplement affirmer une idée, une opinion. ماشي نأكدوا على رأي معين. C'est aussi prouver au moins soutenir ce qu'on affirme. يعني لازم نأكد ماشي فقط نأكدوا وإنما نبرهنوا ونبرروا هذاك الرأي أو على الأقل ندافعوا عليه. Ce qu'on affirme اللي هي الحاجة اللي رانا أكدنا عليها. C'est présenter une thèse. لازم نمدوا رأي, un point de vue, une position ou une proposition avec des raisons. ولا نمدوا اقتراح مع الأخر مع الأسباب qui sont les arguments ou bien des justifications. Maintenant pour le développement بالنسبة العرض نتاع النص نتاعنا تاع لا برودكسيون تاعنا لازم organisateur textuel. نستعملوا الأدوات التي تنظم النص اللي هما les connecteurs d'énumération tout d'abord, ensuite, enfin, etc. Explication de l'aspect. شرح الهدف ولا شرح الحجج نتاعنا من خلال استعمال les connecteurs qui sert à exprimer des arguments. En effet, effectivement, en fait, par exemple, etc. Argumentation, c'est bon. Et commentaires, on peut ajouter aussi des commentaires, nos commentaires على القضية. Mais ce n'est pas important. La conclusion maintenant. بالنسبة الخاتمة تاع النص تاعك واش لازم تكون فيها. Organisateur textuel toujours نستعملو en conclusion, en définitive, en guise de conclusion, etc. Rappel de la tête لازم نديرو تذكير ولا réaffirmation, la reformulation إعادة صياغة تاع la thèse. نقدروا نقولوا je continue de croire que, je persiste à croire que, je réitère ولا je dirais que. المهم je réaffirme la thèse. نعاود نأكد على الرأي تاعي. rappel des aspects تذكير خفيف ولا حوصلة للحجج اللي استعملتهم. ouverture élargissement du débat. نقدروا نخلو في نهاية الأخر الموضوع محل نقاش. يعني نديرو ربما سؤال هذاك يخلي القارئ نتاعنا يفكر في الموضوع. يعني النهاية مفتوحة ولا النهاية مغلقة، تمد رايك وتوقف، ولا تمد نهاية مفتوحة تزيد سؤال ولا حاجة كيف تخلي به القارئ نتاعك يبقى دائما في حالة نقاش أو في حالة تفكير. Aussi
il faut, pour réussir la production, باش تنجح في الوضعية لازم bien toujours comprendre la structure d'un texte argumentatif. Un texte argumentatif est un ensemble organisé de phrases dont le but est de soutenir un raisonnement de convaincre. ومجموعة من الجمل والأفكار هدف منها هو الدعم والدفاع عن رأي معين وإقناع الناس به. Les étapes à suivre. الخطوات نتاع النص الحجاجي. La présentation d'une thèse ou d'une opinion que l'on veut défendre. نقدموا la thèse اللي بغينا ندافعوا عليها. Un développement au cours duquel on présente des arguments. عرض من خلاله لازم نمدوا الحجج نتاعنا des raisons convaincantes يعني أسباب مقنعة en faveur de cette thèse ou opinion. لصالح هذا الرأي. Des exemples pour enrichir les arguments. أمثلة تساعد وتفصل في les arguments. Une conclusion qui réaffirme la thèse défendue. خاتمة نعود فيها نأكدوا على الرأي نتاعنا. Maintenant on va voir un exemple. راح نشوفوا مثال توضيحي على وضعية إدماجية واللي هي وضعية خاصة بالفصل الأول بصفة عامة وخصوصا الوحدة الأولى. Alors je vais lire le sujet. بالنسبة للموضوع. Tu as visité une ville algérienne qui t'a charmé par sa beauté. À ton retour, ton professeur te demande de lui décrire ce que tu as vu. Rédige un texte de 10 lignes dans lequel tu fais la description de cette ville afin de persuader tes camarades de la visite. معناتها زرت مدينة في عودتك أستاذك طلب منك أنك توصف له هذه المدينة ولا توصف له واش شفت في هذه المدينة. قالك اكتب نص في 10 أسطر من خلاله دير هذا الوصف نتاع المدينة بهدف أنك تقنع زملائك أنهم يزوروا هذه المدينة. أول شيء لازم نديرو كي نشوف وضعية إدماجية تحليل نص السؤال واستخراج الكلمات المفتاحية. Il faut analyser la question et ou bien la consigne التعليمة et trouver ou bien relever les mots ou bien surligner les mots clés. نسطروا ونستخرجوا الكلمات المفتاحية كيما أنا سطرت على الكلمات المفتاحية. Tu as visité une ville algérienne. Tu as visité une ville algérienne. كلمة مفتاحية a visité زرت معناتها حاجة نتا درتها. Une ville algérienne يعني لازم الموضوع تاعك يكون عنده علاقة بين فيل algérienne. ما تقدرش تقولي par exemple la Turquie, la France, non. Qui t'a charmé يعني سحرتك ولا جذبتك par sa beauté بجمالها. À ton retour, ton professeur te demande de lui décrire يعني توصف له يعني المهمة نتاعك أنك الوصف décrire. rédige un texte de 10 lignes. كلمة مفتاحية لازم تحترم 10 أسطر يعني 10 11 12 ماكسيموم. أقل من 10 من 8 ل 12 هذا هو المجال. dans lequel tu fais la description يعني لازم نصنعك يكون واش يكون دير فيه la description معناتها de type descriptif. النمط اللي تستعمله هو الوصفي. toujours à visée argumentative بهدف الحجاج. de cette ville يعني توصف هذه المدينة afin de persuader tes camarades de la visite. persuader قلنا هو تقنعه بحجج ماهيش منطقية ماهيش عقلية بحجج بحجج حسية عاطفية. de persuader tes camarades de la visite تقنعهم بزيارتها. هذه المهمة الأولى في الوضعية. الخطوة الثانية هي تبدأ إنجاز خطة العمل وكتابة عناصر الموضوع. لازم نكتب في ورقة المحاولات dans le brouillon j'écris les étapes à suivre dans ma production. شو هما العناصر اللي لازم نديرهم في الوضعية واش ندير فيهم. la ville choisie نخيروا la ville par exemple comme كيما رانا نشوفوا par exemple j'ai choisi Skikda par exemple. لازم التكست تاعي يكون فيه introduction. l'introduction واش يكون فيها donner un titre attractif au texte. قبل ما نبدا النص لازم ندير له عنوان. العنوان مهم. un titre يكون جذاب مهم un titre au texte. laisser un alinéa اترك فراغ قبل ما تبدا الوضعية. لازم نترك فراغ قبل ما نبدا المقدمة. passage narratif ou présenter le thème général. excusez هنا c'est le thème général sans e. هنايا يعني نقدر ندير ان باساج ناراتيف يعني مقدمة سردية كيما هنا نقول par exemple l'année passée j'ai visité la ville de Skikda. هذا بس ان باساج ناراتيف
ولا اذا كان راني في الاخر، اذا كان راني في نحدث على لا فيولونس نقدر ندير ان ديالوج راح نوظف فيها باساج نيجاتيف بيان سور او ديبي. المهم الباساج نيجاتيف سو ني با امبورطون، تقدر تدخل ديريكتومون في لو تيم جينيرال، تقول سكيكدا اي لون دي فيل دو لالجيري باغ اكزومبل، تدخل بصفه عامه ولا تذكر حاجه مرتبطه او حاجه سرديه، كيما انا تقول جي لاني باسي ولا ليتي باسي جي فيزيتي لا فيل دو سكيكدا. بريزونتي لا تيز بوين دو فيو بيرسونيل، لازم نقدموا الراي الشخصي نتاعنا حول الموضوع. aussi employer un verbe ou bien une expression d'opinion، لازم نوظف فعل ولا عبارة نتاع الرأي. à mon avis, selon moi, d'après moi, je trouve que, je pense que, je crois, etc. On passe maintenant au développement. بالنسبة للعرض، العرض نتاعنا واش لازم يكون فيه؟ laisser un alinéa avant chaque argument، لازم ندير فراغ قبل كل حجة. introduire les arguments par des connecteurs d'énumération، لازم الحجج نتاعي يكونوا مسبوقين بدي connecteurs d'énumération. d'abord, ensuite, enfin. classer les arguments du plus faible au plus fort، نرتب الحجج نتاعي، نكتبهم في الورقة الخارجية ونرتبهم من الأضعف إلى الأقوى، يعني اللي نديرو مع دابور يكون أضعف حجة، ونبدأ نمشي شوي شوي حتى نوصل آخر حجة تكون قوية. إذا كانوا هي جينيرالمون 2 ولا 3 arguments، يعني الأول يكون أضعف من الثاني. illustrer les arguments par des exemples ou bien enrichir، يعني دعم والحجة نتاعك بدي اكزامبل. يعني جينيرالمون مثلا اذا عندك 3 arguments دير 2 exemples، اذا عندك 2 arguments دير 1 exemple، وتقدر دير شاك argument دير له 1 exemple على حسب الحجج المتوفرة عندك. maintenant pour la conclusion، بالنسبة للخاتمة، الخاتمة réaffirmer la thèse exposée dans l'introduction en la reformulant، معناتها إعادة تأكيد على الرأي اللي درناه في الانترودكسيون في المقدمة مع إعادة صياغته. هنا حذار انك تعود بنفس الصياغة، لازم تعود صياغة أخرى. donner un conseil ou bien une invitation، هنا تمد نصيحة. إذا كان مثلا on parle de la violence d'une chose qu'on va dénoncer، حاجة اللي رانا ضدها، إذا كان رانا هذيك الحاجه بغيناها باغ اكزومبل كيما هنا لا ديسكريبسيون دان ليو، كي نكونوا هنا بغينا انسيتي على ديكوفيرت، هنا نديرو اون انفيتاسيون je vous invite à visiter cette ville، ولا il faut que vous visitiez cette ville et etc. maintenant راح اخيرا اخر خطوه لازم نديروها هي ربط العناصر. الموضوع هذوك العناصر تكتبوهما، تكتب الانترودكسيون وحدها ولا تكتبهم في البرويون تاعك، واخر حاجه ديرها هي ربط العناصر وانجاز منتوج نهائي. تجيب المنتوج تاعك طبق هذوك التعليمات اللي درناهم في خطه العمل وتنجز وضعيه تاعك. كيما انا درت لكم وضعيه، نموذج وضعيه ماخوذه من بعض الاساتذه. هنا j'ai oublié de mettre le titre، تو ما تنساوش لو تيتر، انا j'ai oublié le titre. نقراوها ونشوفوا اذا كان طبقنا بالفعل التعليمات السابقه. سكيكدا est une région d'art et d'histoire، هنا درت ديريكتومون الموضوع، انا ما درتش لو باساج نيجاتيف، طرحت الموضوع. سكيكدا est une région d'art et d'histoire، سكيكدا مدينة أو منطقة نتاع فن ونتاع تاريخ. هذه الجملة الأولى تقدر تكون تطرح لو تام في نفس الوقت فيها لا تاز، يعني بلا ما نزيد هذه الجملة الثانية، لأنه مادام عطيت لها صفة أنها منطقة الفن ومنطقة التاريخ، معناتها راني مدحتها، معناتها راني مديت مون بوين دو فيو سور سيت فيل. ولكن أنا أو صاحب هذا النص فضل الإضافة. قلنا je trouve que استعمل un verbe d'opinion que c'est l'une des plus belles villes côtières algériennes car elle contient de nombreux endroits de promenade et des attractions pittoresques visitées par des milliers de touristes chaque année. مدنا رايو باللي من أفضل ولا من أجمل المدن الساحلية الجزائرية. نقدر ما نزيدش هذه كار السبب هذا لأنه راح نديرهم بعد لي زارغيمون. اوكي مانتونون كملنا الانترودكسيون، نفوتو اول شيء خلينا لا لينيا، خلينا الفراغ، درنا طرحنا الموضوع ودرنا الراي نتاعنا. نمروا الاخر العرض، نشوفوا باللي خلينا لا لينيا، خلينا الفراغ قبل الارغيومون الاول، قبل الارغيومون الثاني، وقبل الارغيومون نيميرو 3.
D'abord, Skikda contient des plages de sable fin et infrastructures diverses qui offrent aux promeneurs une vue imprenable sur la mer. خلاص هضرنا هنا على لي بلاج نتاعها telle que la corniche de Stora. مدينا مثال telle que استعملنا telle que ولا par exemple ولا en effet وظفنا un exemple. Ensuite, on peut également y admirer les sources thermales à vertu thérapeutique à l'est de la région عزابة. هنا هضرنا على الينابيع تاع العلاج مستعملة في العلاج وبعض الأشياء الأخرى كما الأخر لي بور le port de pêche ديال مرسى وهذو كامل ce sont des exemples qui مثلا تقول لي sources thermales à vertu thérapeutique à l'est عزابة le port de pêche ديال مرسى يعني خيرنا ديال مرسى comme un exemple il peut être accepté comme un exemple. Une vaste zone humide composée de rivières et des lacs favorables aux scientifiques هنا CS j'ai oublié de pêche de chasse et de sport. Argument 2. Argument 3. Si vous voulez voir un beau coucher de soleil شوفوا كل مرة نزيدو في حدة الأخرى هنا وليو كلي راني طريقة طرح تاع العود. Si vous voulez voir un beau coucher de soleil pendant les soirs d'été, n'hésitez pas à visiter l'île de Skikda, là où l'histoire et la nature se côtoient dans un cadre féerique. أنا أيضا تكلمنا على لو كوشي دو سولاي اللي هي ربما أفضل شيء في المدينة هذه. هذا من حجج أخرى تدعوك إلى الزيارة. Alors درنا 3 arguments درنا كيما هنا un seul exemple vous pouvez ajouter un autre exemple si vous avez. Ainsi الآن خلاص رانا في نهاية الأخرى la conclusion. La conclusion استعملنا فيها ainsi. خلينا أنالينيا الفراغ ولا البياض. Allez à la découverte de cette région et profitez d'un séjour que vous allez certainement qualifier d'inoubliable. هنا درنا une invitation إلى الدعوة إلى زيارة المدينة. En même temps درنا la réaffirmation de la thèse وراهي la réaffirmation. Profitez d'un séjour que vous allez certainement qualifier d'inoubliable. معناتها قال لهم باللي راكم هذاك لو سيجور هذيك العطلة اللي راح تفوتوها في سكيكدا راح توصفوها ولا تعتبروها بالعطلة التي لا تنسى. كأن هذا دليل باللي cette ville est belle ou bien est l'une des plus belles villes côtières algériennes. يعاد تأكيد على la thèse تاعنا d'une autre manière. Alors c'est la fin de cette leçon على كيفية نكتبوا وضعية إدماجية. Dans la prochaine leçon, on va voir d'autres exemples. راح نشوفوا أمثلة أخرى على des productions écrites tout l'autre projet 1, projet 2 et même projet 3 Inch'Allah. Alors merci pour votre attention et au revoir.